Bonsoir, je m'appelle François Bouguingo et je vais vous parler d'un trésor que nous avons en partage, mais qu'on ne sublime pas toujours à sa juste valeur. C'est une histoire qui débute au cœur de la forêt congolaise, dans une ville tellement tourmentée par les déchirements récents du pays qu'elle ressemble désormais à un cloaque. Là-bas, la chaleur est à ce point forte qu'elle ramollit les cerveaux et décourage toute envie d'effort, surtout intellectuel. C'est l'histoire d'un garçon qui fit pourtant la rencontre d'une langue, de la volonté d'un professeur combatif qui lui mit entre les mains des textes d'auteurs, des lectures inspirantes. Il y eut Victor Hugo, l'inégalable, il y eut Alfred de Vigny, Antoine de Saint-Exupéry, Voltaire, Rousseau et bien d'autres. Il y eut même cette fascinante dame de l'Acadie avec sa Sagouine. Mais il y eut surtout la passion d'une langue, la langue française, belle, poétique, riche, mutine, trouble, ardue, exigeante, et pourtant tellement prometteuse de tant de rêves possibles, d'imagination, d'évasion et d'audace. Lorsque je naquis dans la fournaise de cette ville du Congo, aujourd'hui en lambeaux, la langue française était devenue une chance, un luxe, une possibilité, une ouverture au monde, un droit au rêve et une inscription au vaste monde. Un trésor à ce point précieux que les élites firent tout pour en priver les masses. Des années plus tard, ma quête d'un ailleurs meilleur m'a mené au Québec, cette contrée qui en rajoute quand elle raconte la rudesse de ses hivers, qui éclot les voix les plus spectaculaires de la chanson française, qui grandit des hommes forts et intègres, qui sublime les femmes libres et nobles, qui préfère la tourtière réconfortante au plat prétentieux mais sans saveur, qui assume dans l'humilité sa curiosité à l'autre, contrairement à ceux qui dissimulent leur ignorance derrière une faconde arrogance, cette terre qui apaise les tourments du voyageur venu de loin. Et surtout, ce pays qui offre à tout venant une langue qui était chez moi réservée aux seules élites. Un trésor en partage que des programmes spécifiques sont même disposés à apprendre aux nouveaux immigrants. Une fortune inestimable qu'il a fallu pourtant protéger par une loi pour en éviter l'érosion. Et dans ce vivre ensemble qu'on essaie de construire au quotidien, je me suis demandé si ce trésor de langue n'a pas été bradé au point de lui ôter son attrait. Cette langue de conquête au temps de la colonisation en Afrique, cette langue depuis devenue tête de pont de la défense de la diversité des cultures, ne souffre-t-elle pas d'être dépeinte ici comme la dernière bouée de sauvetage pour une communauté cernée dans un océan anglophone et hispanophone particulièrement déchaîné? Pourquoi et comment ignorer ces millions de francophones et francophiles partout dans les Amériques? Quid de ces fiers locuteurs du français au Brésil, en Argentine, en Haïti et partout ailleurs? Comment convaincre les néo-compatriotes de la volonté d'inclusion d'une langue que certains présentent comme un vestige d'une culture qui fut et qui mérite d'être préservée, tel un joyau de musée, tout autant fascinant que désuet et juste agréable aux vues? Si la loi fut un temps le recours judicieux pour faire contrepoids à l'autre langue qui asseyait sa domination à l'aide de son poids financier et économique, des décennies plus tard, est-il encore nécessaire d'y revenir? Certains diront même renforcer les articles pour contrer le recul constaté du français. Et si on regardait aussi ailleurs les raisons de la perte du charme de cette langue qui me fit rêver, évader et bomber le torse? Si l'échec des mesures d'hier était aussi à retrouver auprès des affronts artistiques, cosmétiques et expressifs quotidiennement infligés à la langue française, contribuant ainsi à en atténuer le charme et l'invite poétique. Quand les défenseurs prétendus de la langue l'encombrent d'expressions anglaises, l'accablent de barbarisme et autres erreurs, quel intérêt le nouveau bénéficiaire de ce trésor inestimable trouverait-il, lui, à se faire violence pour l'apprendre? Et ces multiples attaques contre le français ne sont point de la seule responsabilité des classes pauvres ou moins instruites. Bien souvent, ce sont les élites politiques, artistiques et financières du Québec qui s'y adonnent, tantôt pour faire peuple, d'autres fois par coquetterie et plus souvent par facilité. La fainéantise qui tuera cette langue exigeante, prenante, rigoureuse, si on veut en saisir les subtiles beautés. Cette propension à la facilité qui en fait une langue des fois bâtarde, des fois démodée, et pour d'autres, c'est plus injuste encore ce que je veux dire, symbole d'un enfermement des francophones du Québec sur eux-mêmes par un présumé refus à s'ouvrir aux autres. Ne soyons pas naïfs.
Ils sont encore nombreux les adversaires extérieurs de la langue française. Ils sont notamment à Ottawa, où l'obligation de bilinguisme dans les services publics en agace plus d'un. Ils sont dans notre voisinage, ici à Montréal, comme dans d'autres villes du Québec, auprès de ceux qui érigent leur méconnaissance en posture politique ou militante. Ils sont dans toutes ces institutions internationales qui se leurrent en s'imaginant que l'uniformité des langues et des cultures serait la première étape vers l'apaisement des relations entre les peuples. C'est vrai, il ne faut pas fermer les yeux face à ces menaces, qu'elles soient articulées ou absurdes. Mais il est impératif de se rappeler que la première ligne de front, celle qui déterminera le succès ou la faillite de tout chantier de vivre ensemble, nous la portons dans notre devoir de sublimer au quotidien cette langue qui nous lie, de la magnifier avec assurance, voire orgueil et arrogance, pour donner sens et envie de joindre notre famille de locuteurs d'une langue riche. C'est là une conviction de celui dont l'histoire d'amour avec la langue française a débuté dans la fournaise tropicale du Congo et qui n'a guère l'intention d'y mettre fin dans ce jardin de sérénité qui, des fois, a la tentation d'en rajouter quand il raconte la rudesse de ses hivers. Merci.